Mwendwa wako atiga goita maithori, ona ngithie na nguo ire ithandũkũ. Ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio, andũ andĩite ndige maitũ akĩrĩra, andũ andĩite ndige maitũ akĩrĩra. Watuĩkire wa kũraraga kairabu, nacio ciana ikarara ikĩongoeka. Cinjũragie mami wao athire kũ, ngakĩrigwo ũrĩa niĩ ngũkĩmera. Ũgoka na mama rũcinĩ, ũkĩnungaga toĩ ũnyuaga kairacĩ, ũkĩnungaga toĩ ũnyuaga kairacĩ. Yes, karibuni sana team kubwa, team Bazenga John. I hope mko fiti. Yes, kuna hii song inaitangwa Mogekenyi, ni ya Timona Buru. Ilikuwa imeitishwa na one of my fan. Nimesema niguze haraka haraka, haina mambo mingi, though iko na moods mingi za kuicheza, but unaweza icheza venye unasikia ikiwa free. Kama venye nimecheza is a very simple manner yenye hata haikusumbui kuicheza. Bila beats inaenda hivi. Mwendwa wako atiga goita maithori, ona ngithie na nguo ire ithandũkũ. Ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio, andũ andĩite ndige maitũ akĩrĩra, andũ andĩite ndige maitũ akĩrĩra. Hii haina mambo mingi. Hiyo riff nishaifunza, so sita explain sana juu iko kwa hizo previous lesson. So unacheza alafu ku attack song. Mwendwa, kwa hivyo utakuwa mwendwa wako, ndio hiyo mwendwa wako. Hapo ndipo tunatakia song. Mwendwa wako atiga goita maithori, ona ngithie na nguo ire ithandũkũ. Ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio, andũ andĩite ndige maitũ akĩrĩra, andũ andĩite ndige maitũ akĩrĩra. Yes, it's that simple. Asanteni sana team kubwa, team Bazenga John. Kama niko na new subscriber, karibu sana ndani ya Bazenga John YouTube channel. Subscribe hapo chini na uhakishe hiyo notification bell, ndio nikipost video yote mgeni ukiwa wa kwanza kuona ile video. Kwa returning subscriber, asanteni sana na wapenda sana. Kama si support yenu singekuwa hapa. Muendelee kunisupport na mimi nitaendelea kuchangamka na kuleta video mgeni every now and then. Thank you very much.